أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbede Zukaret gazvesini anlatıyordum. Söylemiştim ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazveye gitmeden önce birkaç sahabeyi düşmanların tarafına göndermişti. Ve sonra onların peşinden kendi ordusuyla çekmişti. Bu konuda daha şöyle yazılıdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla oraya vardığında düşman ordusu onları görüp kaçtı. Müslümanlar düşmanların kamp kurduğu yere vardığında Hz. Ebu Kutade'nin atını orada buldular. Onun ayak bilekleri kesilmişti. Bir sahabe şöyle dedi. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Kutade'nin atının ayak bilekleri kesilmiş vaziyette. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun başında durdu ve 2 defa şöyle buyurdu. Vay haline, savaşta düşmanların çoktur. Ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri ilerlediler. Ebu Katada ve Mersede'nin güreştiği yere vardılar. Onlar örtünmüş yatan kişinin Ebu Katade olduğunu düşündüler. Bir sahabe şöyle arz etti. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, öyle görünüyor ki Ebu Katade şehit olmuş. Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah-u Teala Ebu Katade'ye rahmet etsin. Bana saygınlık bahşeden yüce zatın adına yemin olsun ki Ebu Katade düşmanın peşindedir ve savaş şiirleri okumaktadır. Hazreti Ebu Katade şöyle beyan ediyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim atımın ayakları kesilmiş halde ve birisinin benim örtümde yattığını görünce benim şehit olduğumu düşündüler. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer hızla ilerlediler ve örtüyü kaldırdılar ve Mersede'nin çevresini gördüler. Her ikisi Allahu Ekber dediler. Allah ve onun Resulü doğru söyledi. Ya Resulullah, bu Mersede'dir. Bunun üzerine sahabeler de Allahu Ekber dediler. Kısa bir süre sonra Ebu Katade de devesine koşturarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Katade, sen başardın. Ebu Katade süvarilerin lideridir. Ey Ebu Katade, Allah sana bereket versin. Başka bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah senin çocuklarına ve çocukların çocuklarına bereket versin. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Katade, senin yüzüne ne oldu böyle?
Hazreti Ebu Katada şöyle dedi. Ben dedim ki, Ya Resulallah, benim annem babam sana kurban olsun. Bana bir ok isabet etti. Sana saygınlık bahşeden zata yemin ederim, ben o oku çıkartmıştım. Peygamber Efendimiz şöyle dedi. Abu Katada, bana biraz yaklaş. Ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaklaştım. Kendisi nazikçe oku çıkarttı ve mübarek tükürüğünü oraya sürdü ve elini oraya koydu. Hazreti Ebu Katada diyor ki, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nübüvvet bahşeden zata yemin olsun ki, sanki bana hiç ok isabet etmemiş ve yaralanmamış gibi hissettim. Geçen hafta demiştim ki Abu Katada okunu kendi çıkartmıştı. Belki de bir parçası kalmış olabilir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu çıkartmış olacak. Bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Katada'yı görünce şöyle buyurdu. Ey Allah! Onun saçına ve cildine bereket ver ve sen başardın buyurdu. Abu Katada diyor ki ben şöyle arz ettim. Asıl başarıya ulaşan sizsiniz. Daha sonra Hazreti Ebu Katada 70 yaşında vefat ettiğinde onun yüzü 15 yaşında gibi görünüyordu. Yani genç görünüyordu. Bu gazvede Hazreti Ebu Selman'ın düşmanlarla Zukaret'te çatıştığı beyan ediliyor. Hazreti Selema şöyle der. Ben düşmanların peşinde öyle hızlı koşuyordum ki arkamda ne sahabelere ne de onların tozunu görüyordum. Düşmanlar güneş batmadan önce bir vadiye vardılar. Orada Zukaret adlı bir çeşme vardı. Onlar oradan su içmek istediler ama benim onların peşinde olduğumu görünce oradan çekildiler. Güneş batmıştı. Ben bir kişiyi gördüm ve ona doğru ok attım. Aynı kişiye ben sabah da ok atmıştım. Bu ise ikinci ok oldu. Her iki ok isabet etti. Onlar iki atı bırakıp oradan kaçtılar. Ben o iki atı yakalayıp Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına getirdim. O zamana kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de oraya varmıştı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Zukaret'e ulaşma zamanı ile ilgili Hazreti Selma şöyle beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya yatsı vakti vardı ve suyun etrafında benim düşmanı kovaladığım yerde kamp kurdu. Benim düşmanlardan aldığım develer ve diğer eşyaları Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teslim aldı. Hazreti Bilal düşmandan alınan o develerden birini kesti ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ciğerini ve hörgücünü pişirdi. Hazreti Sa'd bin Ubade hurmalarla dolu 10 deve göndermişti. Onlar da Peygamber Efendimiz'e Zukaret'e ulaştı. Hazreti Selma diyor ki ben şöyle arz ettim. Ben düşmanları sudan alıkoymuştum. Onlar susamışlardı. Ya Resulullah, siz beni 100 mücahit ile gönderin. Ben onları takip edip habercilerine kadar hepsini öldüreyim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi. O kadar ki ateşin ışığında dişleri parladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ey Ebu Selma, sen bunu yapabilir misin buyurdu. Ben dedim ki sana saygınlık veren zata yemin olsun ki ben bunu yapabilirim. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Sen onlara galip gelirsen yumuşak davran. Bu Arapçada bir deyimdir. Manası şudur. Affın en iyi şekli şudur ki yumuşak davran, sert davranma. Gitmişlerse gitsinler. Takip etmeye gerek yok. Bu savaşın olaylarını Hazreti Selma şöyle beyan eder. Sabahleyin Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bugünün en iyi süvarisi Abu Katada ve en iyi piyade Selma bin Ekva'dır.
Hazreti Selman şöyle diyor. Peygamber Efendimiz beni devesinin arkasına bindirmek suretiyle hem süvari hem piyade payesi verdi. का हिस्सा अता फरमाया, कोई मुझे अपनी ऊँटनी पर अपने पीछे सवार किया। इस सफर में Bu seferde Hazreti Selman'ın başka bir olayı da rivayet edilir. Hazreti Selman şöyle diyor. हज़रत सलमा कहते हैं, Medine'ye dönüşte Medine'ye yaklaştığımda koşuda çok hızlı olan Ensar'dan bir sahabe şöyle ilan etti. Benimle koşu yarışı yapacak biri var mı? Yani Medine'ye kadar. मदीना तैयबा तक दौड़ लगाए मेरे साथ। O birkaç defa aynı sözleri tekrarladı. Ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında deve üzerindeydim. पर सवार था, मैं सवार था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी पर। मैंने O sahabeye dedim ki sen hiçbir saygın kişiye saygı göstermiyor musun? Yani saygın birinden korkmuyor musun ki böyle ilanlar yapıp duruyorsun? उसने कहा, O dedi ki hayır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında hiç kimseden korkmuyorum. मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्ज़ किया, Ben Peygamber Efendimiz'e şöyle arz ettim. Ya Resulullah, annem babam sana kurban olsun. इसे दौड़ लगाने की इजाज़त दें। आपने Bu adamla yarışmak için bana izin ver. तो लगाओ। Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamam istiyorsan onunla yarış dedi. पाँव मोड़े और छलांग, Ben o kişiye dedim ki hadi yarışalım. और मैं एक या दो Ondan sonra ben deveden aşağı atladım आगे और ve koşmaya başladım. अपनी Belli bir mesafe ben onun gerisinde kaldım ve kendi gücümü idareli kullandım. दरमियान हाथ Sonra hızlandım ve onu yakaladım. Omzuna el attım ve dedim ki Allah yemin ederim ben seni geçtim. ये ख्याल है O gülmeye başladı ve ben de öyle düşünüyorum dedi. ताकि हम Böylece ben bu yarışta öne geçtim. O şekilde Medine'ye vardık. गज़वे के लिए हज़रत Bu gazve için Hazret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine dışında ne kadar kaldı? Bunun detaylarında şöyle yazılıdır. Hazret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çarşamba sabahı yola çıktı ve düşmanlardan haber beklerken bir gün bir gece Zukare'de geçirdi. Sonra pazartesi günü Medine'ye geri teşrif etti. मदीना वापस Böylece bu 5 gece Medine dışında kaldı. Bu savaşta şehit olan sahabelerin detayı şudur. Müslümanlardan Hazret Muriz bin Nezla şehit oldu. İbn-i Hişam'a göre İbn-i Vakas bin Mücezzise şehit olmuştu. Buna ilaveten Abu Zer'in oğlu çatışmadan önce develerin ahırında şehit edilmişti. Kafirlerle ilgili şöyle yazılıdır. Kafirlerden Abdurrahman bin Üyeyne, Hübeyb bin Üyeyne, Meseda bin Hakema Fezari, Obar ve onun oğlu Amr öldürüldü. हज़रत अबू ज़र की बीवी Hazret Abu Zer radıyallahu teala anh'ın karısını का जिक्र हुआ था पहले, düşmanlar yakalayıp götürmüştü. Bundan daha önce bahsetmiştim. को पकड़ कर साथ ले Saldırganlar onu yakalayıp götürmüşlerdi ve iple bağlamışlardı. Onlar hayvanları evin önünde bağlarlardı. एक रात वो औरत Bir gece o kadın iplerinden kurtulmaya başardı के पास आई, ve yakındaki develerin yanına geldi. करीब आती, Her ne zaman bir deveye yaklaşsa ses çıkarıyorlardı. यहाँ तक कि वो O da onu bırakıyordu. ये हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ऊँटनी थी जिसे Sonunda लूट कर साथ o Hazret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Azba adlı devesinin yanına vardı. Düşmanlar onu alıp kaçmışlardı. Onun yanına varınca o gürültü çıkarmadı, sakin durdu. O eğitilmiş bir hayvandı. O kadın onun sırtına binip onu koşturdu. O adamlar onun kaçtığını öğrenince yakalamak istediler ama yakalayamadılar. नजर मानी Rabi diyor ki o kadın Allah için şöyle bir adak adadı. Eğer Allah ona bu deve ile kurtuluş bahşederse o onu mutlaka kurban edecektir. O kadın Medine'ye varınca insanlar onu gördüler ve dediler ki bu Hazreti Resulullah'ın devesi Azba'dır. ये नजात देगा, Kadın şöyle dedi. Ben adak adamıştım. इस बहस मुबासा पर लोग रसूलुल्लाह Eğer Allah bu deve vasıtasıyla kurtuluş bahşederse ben bunu kurban edecektim. İnsanlar
bu tartışmayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sundular ve bütün olayı anlattılar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu kadın bu deveye ne kadar kötü bir karşılık verdi. O onu kurtarıp getirdi. Bu ise ona böyle bir karşılık verme peşinde. Eğer Allah onu bu deve vasıtasıyla kurtarırsa o deveyi kesecek. Bu iyi bir karşılık değil. Sonra şöyle buyurdu. Allah-u Teala'nın emirlerine aykırı hiçbir adak yerine getirilmemeli. Ayrıca da sahip olmadığı şeyi adamak da caiz değildir. Bu benim devimdir. Sen Allah'ın ismini anıp sağ selamet evine dön. Şimdi bir seriyeden bahsedeceğim. Necde'de yapılan Hazreti Eban bin Said seriyesidir. Hicri 7 yılında oldu. Başka bir rivayette Cemaziye Sani 7 Hicri olarak beyan edilmiştir. Hazreti Mirza Beşir Ahmed Sahip de bu seriyeyi Muharrem 7 Hicri olarak beyan etti. Bu seriyenin tarihi Hicri 7 yılı Muharrem ayı olması daha isabetlidir. Çünkü rivayetlerde şöyle de geçiyor. Hayber seferine çıkmadan önce Hazreti Eban bin Said Medine'den Necd'e doğru gönderilmişti. Ve Hayber'e doğru Muharrem 7 Hicri'de hareket edilmişti. Hazreti Eban bu şekilde tanınır. Hazreti Eban'ın babası Kureyş'in ileri gelenlerindendir. Onun kardeşleri Amr ve Halit ondan önce Müslüman olmuştu ve Habeşistan'a hicret edenler arasındaydı. Eban, Bedir'de müşrikler tarafında savaşa katılmıştı. Hüdeybiye Antlaşması'nda o Hazreti Osman'a eman vermişti. Amr ve Halit Habeşistan'dan döndüklerinden Eban'a bir mesaj gönderdiler. Nihayetinde onların üçü de Hayber gününde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldiler ve Eban İslam'ı kabul etti. Bir rivayete göre Hazreti Eban bin Said Hüdeybiye Antlaşması ve Hayber Savaşı arasında İslam'ı kabul etmiştir. Peygamber Efendimizin vefatı sırasında Eban Bahreyn'e vali olarak tayin edilmişti. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir'e gelip Şam'a gitmişti. 13. Hicri yılında şehit olmuştu. Başka bir rivayete göre 27. Hicri yılında Hazreti Osman'ın hilafet döneminde vefat etmişti. Hayber seferine çıkmadan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Eban bin Said'in kumandasında Necd bölgesine bir ordu göndermişti. Necd yarı kurak ama verimli bir bölge olup birçok vadi ve dağa sahipti. Güneyde Yemen'e, kuzeyde Şam ve Irak çöllerine kadar uzanır. Batısında Hicaz çölü yer alır. Bu bölge deniz seviyesinden 1200 metre yüksektir. Bu yükseklik nedeniyle bu bölgeye Necd denir. Bu ordunun amacı Peygamber Efendimizin yokluğunda Medine'ye düşman kabilelerden korumaktı. Bu kabileler her zaman uygun bir fırsat bulup Medine'ye saldırabilmek için fırsat kolluyorlardı. Peygamber Efendimizin sahabeleriyle birlikte Medine'den ayrılması Medine'ye saldırmak için en uygun fırsat olarak görülüyordu. Düşman artık Peygamber Efendimiz Medine'de değil, sahabeleri de onunla birlikte Medine'de çok az insan kaldı. Bu yüzden saldırarak Medine'yi fethedelim diye düşünüyorlardı. Bu endişe nedeniyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sefere çıktığında bazı sahabeleri de böyle kabilelere gönderirdi. Bu seriye Sahih Buhari'de şöyle geçer. Peygamber Efendimiz Hazreti Eban'ı bir seriyenin başına görevlendirip Medine'den Necd'e gönderdi. Hazreti Ebu Hureyre şöyle der. Sonra Eban ve arkadaşları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e fethettikten sonra Hayber'e geldiler. Sonra Eban ve arkadaşları Peygamber Efendimiz Hayber'e fethettikten sonra Hayber'e geldiler. Hazreti Ebu Hureyre Ya Resulullah onlar Hayber'e fethettikten sonra geldiler. Onlara Hayber ganimetinden pay vermeyin. Çünkü onların bu ganimetten pay olmamalı dedi. Bunun üzerine ikisi arasında bir tartışma çıktı. Peygamber Efendimiz ey Eban otur buyurdu ve ona pay vermedi. Bunun sebebi herhalde onun doğrudan Hayber Savaşı'na katılmamış
katılmamış olmasıydı. Tarihte meşhur olmuş bir başka gazvede Hayber gazvesi olarak anılan gazvedir. Hayber, bol su kaynakları ve yeşil arazileriyle meşhur, Arap Yarımadası'nın en büyük hurma bahçelerinden biri olarak kabul edilen geniş bir vahadır. Hayber'in sadece Katibe adında bir vadisinde 40 bin hurma ağacı bulunması, bu bölgenin ne kadar verimli olduğunu gösterir. Hayber Vadisi, Medine'nin kuzeyinde yaklaşık 96 mil uzaklıkta yer alıyordu. Buraya Yahudiler çok eski zamanlardan beri yerleşmişlerdi. Tarihi rivayetlere göre Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam zamanından beri burada İsrailoğullarından Yahudiler yaşıyordu. Bazı tarihçilere göre Yahudiler buraya Babil kralı Nebukadnezar zamanında yerleşmişlerdi. Başka rivayetlerde Hayber'de eski zamanlardan beri Yahudilerin yaşadığını ve büyük kaleler inşa ederek buraya yerleştiklerini göstermektedir. Bu yer onların gözünde büyük bir öneme sahipti ve bugün bile İbranice'de Hayber kelimesi kale anlamına gelmektedir. Bazı Yahudi kabileleri de Medine'de yaşıyordu. Ancak Hayber Yahudileri diğerlerinden cesaret ve savaşta dik durmalarıyla ayrılıyordu. Aralarındaki birlik de diğerlerine göre daha güçlüydü. Bu nedenle bu kavim Arap Yarımadası'nda gücün simgesi olarak kabul ediliyordu. İster Medine Yahudileri olsun ister Hayber Yahudileri, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam hakkında yaptıkları komplolar ve entrikalar isyana varan boyutlara ulaşmıştı. Kin ve düşmanlıkta giderek artan bu kavim, İslam'ı ve Peygamber Efendimiz'i yok etmek için tüm güçlerini kullanmaktan çekinmemiştir. Oysa Peygamber Efendimiz Medine Yahudileriyle her zaman yumuşak bir tutum sergilemiş, onlarla barış anlaşmaları yapmış ve anlaşmayı bozduklarında veya ihlal ettiklerinde öncelikli olarak onları affetmeye çalışıyordu. Hatta bu insanlar Peygamber Efendimiz'i öldürmek için birçok kez girişimde bulunmuşlardı. Anlaşmayı ihlal ederek dış güçlerin Medine'ye saldırmasına yardım etmişlerdir. Buna karşılık olarak onlara eğer çok sert bir ceza bile verilmiş olsa yine de o adalet ve insafa uygun olurdu. Peygamber Efendimizin affı ve merhameti ise o kadar büyüktü ki onları sadece Medine'den sürerek cezalandırmıştır. Peygamber Efendimizin amacı zorla İslamiyet'i kabul ettirmek olsaydı Medine Yahudilerinin defalarca sözlerini bozmalarına asla müsamaha göstermezdi. Peygamber Efendimizin amacı kan dökmek olsaydı Benu Kureyza ve Benu Nezir'e can güvenliği vererek onları Medine'den güvenle göndermezdi. Peygamber Efendimizin amacı mal ve mülk elde etmek olsaydı Arap Yarımadası'nın en büyük sermaye sahibi olarak kabul edilen Benu Nezir'in altın ve gümüş dolu torbalarını Medine halkının önünde göstererek alıp gitmelerine izin vermezdi. Peygamber Efendimizin Medine Yahudilerine gösterdiği hoşgörü ve af düşünüldüğünde Hayber'e yerleşen bu Yahudilerin İslam ve İslam'ın kurucusu hakkında barışçıl bir tutum sergilemeleri beklenirdi. Ancak Medine'den sürülen Yahudilerin bir kısmı Hayber'e yerleşmiş ve zaten güçlü bir askeri güce sahip olan Hayber, Müslümanlara karşı tehlikeli planların merkezi haline gelmişti. Hayber'in ileri gelen Yahudi liderlerinden oluşan büyük bir heyet Mekke'ye giderek Peygamber Efendimiz'e ve İslam'ı yok etmek için bir plan hazırlamış ve çevre kabileleri de bu plana dahil ederek 15 bin kişilik büyük bir orduyla Medine'ye saldırmışlardır. Bu savaş İslam tarihinde Ahzab Savaşı veya Hendek Savaşı olarak bilinir. Daha önce de bahsedildiği gibi eğer
Allah'ın yardımı olmasaydı Müslümanlar bu savaşı kaybedebilirdi. Bu tehlikeli planın baş mimarlarından biri de Hayber Yahudileri olmuştu. Medine'de yaşayan Beni Kureyza'ya verilen ceza da Hayber Yahudilerinin kötü tavrını değiştirmedi. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu bölgedeki isyanı bastırmak için harekete geçmek zorunda kaldı. Böylece bölgede huzur ve güvenlik sağlanacak, herkes kendi dinini özgürce yaşayabilecek ve de din sadece Allah için olacaktır. Yani hiçbir şekilde zorlama olmayacaktır. Çünkü bu Allah ve kul arasındaki bir muameledir. İslam ve İslam'ın kurucusu hakkında zehir saçmaktan çekinmeyen Montgomery Watt adında tanınmış bir oryantalist bile kitabında şunu itiraf etti. Hayber'e yapılan saldırının basit nedeni Hayber halkının zenginliklerini kullanarak komşu Arapları Müslümanlara karşı savaşmaya kışkırtmış olmalarıdır. İlahi işaretler üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber üzerine sefer çıkmak kararı almıştır. İbn-i Sa'd'e göre Hayber seferi Hicret'in 7. yılının Cemaziyel Evvel ayında gerçekleşmiştir. Ancak İbn-i Ukabe ve İbn-i İshak'a göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hüdeybiye'den Medine'ye Zilhicce ayında dönmüş ve yaklaşık 20 gece Medine'de kaldıktan sonra Muharrem ayında Hayber'e hareket etmiştir. Hz. Mirza Beşir Ahmed Sahib de Siret Hatemün Nebiyyin adlı eserinde bu seferi Hicret'in 7. yılının Muharrem ve Sefer ayları içerisinde gerçekleştiğine not düşmüştür. Hz. Müslim Maud radıyallahu teala anhu ise Peygamber Efendimizin Hüdeybiye'den dönüşünden yaklaşık 5 ay sonra Medine'ye yakın ve kolayca komplolar düzenleyebilecekleri bir yer olan Hayber'deki Yahudileri oradan çıkarmaları gerektiğine karar verdiğini belirtmiştir. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ağustos 627 yılında yaklaşık 1600 sahabe ile birlikte Hayber'e doğru yola çıkmıştır. Bazı tarihçiler Hayber seferinin Hüdeybiye Antlaşması'ndan yaklaşık 5 ay sonra gerçekleştiğini belirtirken Hz. Müslim Maud aynı görüşü Dibaçe Tefsirül Kur'an'da ifade etmiştir. Ancak tarihçi ve hadisçilerin çoğu bu seferin Hüdeybiye Antlaşması'ndan kısa bir süre sonra Muharrem ayında gerçekleştiğini belirtmektedir. Ve Hz. Mirza Beşir Ahmed Sahib de bu konuda aynı görüştedir. Allah-u Teala en iyi bilendir. Aslında Hüdeybiye Antlaşması çok büyük bir zaferdi. Kur'an-ı Kerim bu antlaşmayı büyük bir zafer olarak nitelendirmiştir. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki biz sana apaçık bir zafer verdik. Bu açık zafer Hayber ve Mekke gibi büyük fetihlerin kapısını açmıştır. Gerçekten de Allah-u Teala Hüdeybiye'den dönüşte Mekke ve Medine arasında indirilen Fetih suresinde şu müjdeyi vermiştir. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا وَمَغَانِمَ كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله
مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه. Allah o ağaç altında sana beyat eden müminlerden razı oldu. Böylece o onların kalplerinde olanı bildi. Onların üzerine sükunet indirdi ve onları yakın bir fetihle mükafatlandırdı. Yani Hayber fethisi. Yani Hayber fethi ve onlara çok ganimetler alacaklardı. Yani Hayber'de elde edilecek olan ganimet. Allah aziz ve hakimdir. Allah size çok ganimetler alacağınızı vaadinde bulunmuştu. İşte o bunu size çabuklaştırdı. Bu ayet Hüdeybiye Antlaşması sırasında müminlerin gösterdiği samimiyet ve Allah'a olan bağlılıklarından dolayı Allah'ın onlardan razı olduğunu ve onlara yakın bir zafer müjdesi verdiğini ifade etmektedir. Özellikle Hayber fethi bu müjdenin gerçekleşmesi olarak kabul edilir. Ordunun hazırlığı ve Medine'de vekil belirlemenin detayları şöyle beyan edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber seferine çıkacağını ilan ettiğinde sadece Hüdeybiye Antlaşması'na katılanların bu sefere katılabileceğini belirtmiştir. Bazı rivayetlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece cihad niyetiyle gelenlerin kendisine katılmasını istemiştir. Medine'de vekil olarak ise İbn-i Hişam'a göre Nemile bin Abdullah Leysi Medine'de naip olarak belirledi. İmam Buhari'ye göre ise Peygamber Efendimiz Sabah bin Ülfe'yi naip belirlemiştir. İbn-i İshak ve İbn-i Sa'd'a göre ilk kez Hayber Savaşı'nda bayrakların kullanıldığı belirtilmektedir. Daha önce sadece küçük sancaklar kullanılırdı. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Habbab bin Münzir ve Hazreti Sa'd bin Ubade'ye bayrak vermişti. Peygamber Efendimiz'in bayrağı Hazreti Ayşe'nin şalından yapılmıştı ve siyah renkteydi ve adı Ukab'dı. Bu bayrak Hazreti Hubbab bin Münzir'de bulunuyordu. Bazı rivayetlerde Hazreti Ali'ye de bir bayrak verildiği belirtilse de bu bayrak ona ancak Hayber'e varınca verilmiştir. Çünkü Hazreti Ali gözündeki problemden dolayı hiçbir şey göremediği için Peygamber Efendimizle birlikte yola çıkamamıştı. Ancak daha sonra huzursuzluk hissedip yola çıktı ve Hayber'e ulaştı. Bu seferde Ümmül Müminin Hazreti Ümmü Selme de bulunmaktaydı. Bazı rivayetlere göre 6-7 kadın sahabe de bu sefere katılmıştır. Başka bir rivayette ise 20 kadın sahabenin katıldığı belirtilmektedir. Hazreti Ümmü Sinan Eslemiye şöyle anlatır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber seferine çıkmak istediğinde onun huzuruna giderek "Ya Resulullah, izin verirseniz ben de sizinle geleyim. Su tulumlarını temizlerim. Ordunun eşyalarını korurum. Hasta veya yaralanan olursa onlara bakarım" dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana izin verdi. Benzer şekilde Beni Gafar kabilesinden bazı kadınlar da Peygamber Efendimizin huzuruna gelerek "Ya Resulullah, biz de savaşa katılmak istiyoruz. Yaralılara bakarız ve mücahitlere gücümüz yettiğince yardım ederiz" dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara da izin vererek onlar için hayır duada bulundu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerin hazırlık yaptığı haberi Medine'deki Yahudilere ulaşınca onlar çok üzüldüler ve eğer Peygamber Efendimiz Hayber'e girerse Hayber'in de Beni Kureyza, Benu Nezir gibi yok olacağını anladılar. Medine'deki Yahudiler zengin, Medineli Müslümanlar ise fakir olduğu için Müslümanlar Yahudilerden borç alırlardı. Şimdi Hayber Yahudilerinin menfaatleri için Medine'deki Yahudiler Müslümanları sıkıştırmak ve savaştan vazgeçirmek amacıyla hemen borçlarını istemeye başladılar.
Bir sahabinin anlattığına göre Hazret İbni Abi Hadred'in Ebu Şuhem adında bir Yahudiye 5 dirhem, bazı rivayetlerde 4 dirhem borcu vardı. Yahudi borcunu istediğinde Hazret İbni Abi Hadred ona mühlet vermesini ve Hayber'den döndükten sonra borcunu ödeyeceğini söylemiştir. Çünkü Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e Hayber'in ganimet olacağına dair söz vermişti. Ebu Şuhem Yahudi ise kıskançlık ve düşmanlıkla şöyle dedi: Siz Hayberliler ile savaşmanın sıradan Bedeviler ile savaşmak gibi olduğunu mu sanıyorsunuz? Tevrat'a yemin ederim ki orada 10.000 savaşçı var, dedi. İkisi de durumu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlatmıştı. O zaman savaş ortamıydı. Bu Yahudi böyle bir ortamda aşırı bir şekilde Hayber Yahudilerini destekliyor ve onlara dert ortağı oluyor. Müslüman askerle alay ediyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devlet başkanı olarak bu Yahudi'ye ceza verebilirdi. Ancak o büyük bir sabır, adalet ve hoşgörü örneği göstererek Yahudinin hakkının verilmesini emretti. Hazret İbni Abi Hadred şöyle dedi: Seni hak ile gönderen zata yemin ederim ki şu anda onun hakkını eda etme gücüm yoktur. Peygamber Efendimiz ise nasıl olursa olsun borcunu öde buyurdu. Hazret İbni Abi Hadred şalvarını pazarda satıp borcunu ödedi. Başındaki sarığı da çözerek şalvar olarak kullandı. Başka bir elbise giydi. Bu ikinci elbise bir örtüydü. Selma bin Eslem veya başka bir rivayete göre yaşlı bir kadın onun başından geçeni öğrenince ona hediye olarak vermişti. Allah'ın takdirine bakın ki Hayber'de bu sahabeye ganimet olarak bir kadın düştü ve bu kadın aynı o Ebu Şuhem Yahudinin akrabasıydı. Sahabe bu kadını Ebu Şuhem'e sattı. Hayber üzerine ilerleme haberleri üzerine Medine'deki Yahudiler Müslümanlara karşı sadece kin ve düşmanlık göstermekle kalmayıp aynı zamanda Aşça kabilesinden kiraladıkları bir Bedeviye'ye hemen Hayber'e göndererek Müslümanların savaş hazırlıkları ve önemli bilgileri hakkında onları uyardılar ve Müslümanlarla kararlı bir şekilde savaşmaları için onları teşvik ettiler. Zaten Müslümanların düşmanlarının bir casusa ihtiyacı yoktu. Çünkü Medine'deki münafıklar bu işi çok hızlı bir şekilde yapıyorlardı. Bu durumda da münafıkların lideri Abdullah bin Übey bin Selül rahat durmadı ve bir yardımcısı aracılığıyla Hayber Yahudilerine hemen bir mektup gönderdi. Mektupta şu yazıyordu: Muhammed size doğru geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kendinizi koruyun, mallarınızı, kalelerinizi getirin ve Muhammed ile savaşmak için meydana çıkın. Ondan kesinlikle korkmayın. Sayınız çok. Muhammed'in topluluğu ise çok az ve onların sadece az sayıda silahları var. Hayber Yahudileri Müslüman ordusunun yaklaştığı Hayber'ini alınca liderler toplandılar ve nasıl karşı koyacaklarına dair ihtilafa düştüler. Toplanarak İslam ordusuna karşı ne yapacaklarını istişare ettiler. Bu tartışmada Yahudi liderler tarafından çeşitli öneriler ileri sürülmüştür. Bir grubun görüşü şuydu ki kalelere kapanıp surların arkasından savaşmak gerekir. Bunun sonucunda Müslümanlar usanıp kuşatmadan vazgeçeceklerdir. Hayber'in ünlü savaşçılarından biri olan Merhab'ın kardeşi Ebu Zeynep şöyle öneride bulundu: Kalelere kapanarak savaşmak yerine dışarı çıkıp açık alanda karşı koymalı
Çünkü daha önce Medine'deki Yahudiler kalelere kapanarak karşı koymanın sonucu gördüler. O durumda Müslümanlar galip geldiler. Ancak ilk grup onun görüşünü bizim kalelerimiz onlarınkinden çok daha sağlamdır diyerek reddettiler. Üçüncü bir görüş hepsinden daha da kibirliydi ve Yahudiler için çok daha cüretkardır. Bu görüş Hayber komutanlarından biri olan Selam bin Mişkem tarafından ortaya atıldı. O dedi ki, biz kendimiz Medine'ye saldıralım ve bütün yandaşlarımızla bir olup Müslümanların işini bitirelim. Çoğu bu görüşü destekledi ancak Hayber'in büyük reisi Kinana bin Ebi Hükeyk bu fikre karşı çıktı ve dedi ki bizim kalelerimiz Yesrib'deki kaleler gibi değildir. O kadar kibirliydi ki Muhammed asla bizim üstümüze gelmeye cesaret edemez dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak tüm liderler çevredeki güçlü ve savaşçı kabilelerden askeri yardım istemek konusunda hemfikir oldular. Bu amaçla 14 kişiden oluşan bir heyet oluşturuldu. Bazı rivayetlere göre bu heyete Hayber'in reisi Azam Kinane bizzat başkanlık etti. Heyet özellikle Benu Esed ve Benu Gatafan gibi güçlü kabilelere giderek Hayber'in bir yıllık üretiminin yarısını verme karşılığında askeri yardım talep etti. Benu Murra gibi bazı kabileler bu teklifi görmezden gelirken Benu Esed ve Benu Gatafan gibi savaşçı kabileler hemen 1000 kişilik bir ordu göndermeyi kabul ettiler ve 4000 kişilik ek bir ordu göndermek için hazırlıklara başladılar. Bu uzun bir tafsilatı inşallah gelecek sefer anlatacağım. Şimdi ben bazı merhumlardan bahsetmek istiyorum. İlk bahsedeceğim merhum Mandi Bahauddin'den muhterem Muhammed Bakş sahibin oğlu mükerrem Muhammed Eşref sahiptir. Geçtiğimiz günlerde vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun 3 kızı 6 oğlu vardı. Oğullarından Kaşif Cavid sahip şu anda Senegal'da naib baş mürebbi ve cemaat amiri olarak görev yapmaktadır ve bu nedenle babasının cenazesine katılamamıştır. Kaşif Cavid sahip şöyle yazmaktadır. Babam son derece sade, iyi huylu ve Allah'a karşı takvalı bir insandı. Ahmediyete ve hilafete çok büyük sevgisi vardı. Ailesinde tek Ahmediydi. Her zaman derdi ki biz ne bulduysak Ahmediyet sayesinde bulduk. Kendi çocuklarına da daima Ahmediyet ve hilafete bağlı kalmalarına telkin ederdi. Dedesi Muhammed Azam Bey, Sargoda'nın bir köyü olan Bapra'da 1968 civarında beyt etmişti. Babam da sonra Ahmedi olmuştu. Dedem Muhammed Azam Bey, Sergoda'nın bir köyü olan Bapra'da 1968 civarında beyt etmişti. Babam da ondan sonra Ahmedi olmuştu. Ondan sonra anne tarafından tek bir kardeşi vardı. O da Ahmedi oldu. Ortaokuldan sonra köyden ayrılıp Mandi Bahauddin'de şeker fabrikasında ise işe başladı ve son anına kadar orada kaldı. İleri yaşında büyük bir şevkle Kur'an-ı Kerim öğrendi. Sonra o kadar gayret ve sevgiyle okurdu ki ayda 1 veya 2 defa mutlaka hatim ederdi. Ramazan'da ise 2-3 defa hatim ederdi. Fakirlere çok yardım ederdi. Yanına gelen birisi asla eli boş çevirmezdi. Bana da derdi ki bize Allah-u Teala'nın ihsan ettiği her şey senin hayatını vakfetmenden dolayıdır. Oğullarından biri olan Mübeşşir Cavid Bey şöyle yazıyor. Ben mal sekreteriyim. Özellikle geçen birkaç yıldır ve genel olarak da babam çandaları düzenli öderdi. Ne zaman emekli maaşı alsa bütün yılın çandasını ödemeye çalışırdı.
Vefat anında çandalarını ödeyip ödemediğini düşünüyordu. Vefat anında Allahu Teala bütün çandalarını ödemeye muvaffak kıldığı için çok şükür içindeydi. Allahu Teala rahmet ve mağfiret etsin. Geride bıraktıklarına sabır ve sükun versin. İkinci merhum Habib Muhammed Şati sahiptir. O Kenya'nın ikinci naib emiriydi ve Muhammed Habib Şati'nin oğluydu. Onun kökeni Arap idi. Geçen günlerde 50-60 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum Musi idi. Arkasında ebeveynlerinden başka hanımı ve 3 çocuğu kalmıştır. Kenya amiri Mahmud Tahir sahip şöyle yazıyor. Onun ataları Yemenliydi. Babası Habib Şatri sahip 1982'de biat etmişti ve çok ihlaslı bir Ahmediydi. Bu merhum onun büyük oğluydu. Babasının biatından bir müddet sonra da o da beyat etti ve son nefsine kadar biat sözünü sadık kaldı. Temel eğitimini Mombasa'da aldı. Çok zeki ve başarılı bir öğrenciydi. Okul tarafından bir süreliğine eğitim için Fransa'ya da gönderildi. Halifelerle görüşme anılarını daima hayatının en güzel anıları olarak beyan ederdi. 4. Halife Hazretleri ile de benimle de görüşmüştü. Çeşitli şekillerde cemaate hizmet etmeye devam etti. Vefat anında da Kenya cemaatinin talim sekreteri ve 2. naib emiri olarak hizmet ediyordu. Ben onu 20 yıldan beri tanırım. Yani bu amir sahip şöyle yazıyor. Ben onu 20 yıldan beri tanırım. Vakfe zindagilere karşı çok hürmetliydi. Ona ne iş verilse son derece ciddiyetle yerine getirirdi. Hiçbir zaman hatırlatmaya gerek kalmazdı. Namazlara daim şairullah ve hududullah'a titizlikle dikkat eden, çandalarını düzenli ödeyen, güzel ahlak sahibi, fakirleri gözeten, ebeveynlerine itaat eden ve haklarına riayet eden, küçük kardeşlerinin de hakkını veren, görüşü kıymetli olan, takva sahibi, ihlaslı, vefalı bir insandı. Büyük şirketlerde yüksek görevler yaptı. Allah-u Teala ona mali zenginlik de ihsan etmişti. Dünyevi hayatında da ticari, siyasi ve dini insanlarla sürekli irtibat içindeydi. Ahmedi olduğunu hiçbir zaman saklamadı. Aksine bunu dile getirerek tebliğ yapardı. İşte bundan dolayıdır ki Mombasa'dan çok sayıda yüksek seviyeli ticari, siyasi, devlet erkanı ve kültürel insan cenazesine katılmıştır. Allah-u Teala merhuma rahmet ve mağfiret etsin ve onun bütün geride kalanlarına sabır ihsan etsin. 3. merhum Anobi Medangu sahiptir. Zimbabwe'nin bir yerel cemaatinin sadrıydı. Geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun oğlu Yusuf Anobi Bey Zimbabwe'nin sadridir. O şöyle yazıyor. Babam başlangıçta Sünni Müslümanıydı ve başlarda cemaate muhalefet ederdi. Ancak onun kalbinde İslam sevgisi vardı. Eskiden Malawi'de yaşıyordu. Orada yaşarken çok muhalefet vardı. Sonra Zimbabwe'ye taşındı. Buraya geldi ve İslam sevgisinden dolayı insanları kendi etrafında topladı ve oturduğu bölgede cemaatle namaz kılmak için bir düzen kurdu. Gerçek bir Müslüman olmak için kalbinde bir çırpınış vardı. Daha sonra cemaatle tanıştı. Mürebbimiz Semiullah Bey ile detaylı görüş alışverişi oldu. En sonunda Ahmediyet'i kabul etti. Kendi bölgesinde ilk Ahmedi'ydi. Ahmediyet'i kabul ettikten sonra
kendisine muhalefet de oldu. अहमद Bir araya topladığı insanlar da kendisine terk etti ve sert davrandılar. Bunun üzerine o insanları cemaatle namaza toplamak için kurduğu merkezi de bıraktı ve kendi ailesiyle birlikte evinde cemaatle namaz ve cuma namazı kılmaya başladı. Velhasıl moralini hiç bozmadı ve tebliğ etmeye devam etti. Birçok insan onun tebliğini dinledi ve onun vasıtasıyla cemaate katıldı. Çok etkili bir şahsiyetiydi. Birçok insan kendisini görmekle cemaate katılmıştı. Bizzat mal fedakarlığı yaparak bir arsa satın almıştı. Bugünlerde bu arsa üzerine Zimbabwe'deki ilk Ahmedi Camisi inşa edilmektedir. O bunun kendi hayatındayken tamamlanmasını çok arzuluyordu ama daha tamamlanamadı. İnşaatı devam ediyor. Çok vefalı, dürüst, güvenilir bir insandı. İnsanlar arasındaki sorunları büyük bir hikmetle çözüyordu. Cemaat başkanı seçilmeden önce bile insanlar ona çok güvenir ve itimat ederdi. Kendi imkanlarıyla ihtiyaç sahiplerine yardım ederdi. Evi her zaman misafirlerle dolu olurdu. Cemaate olan bağlılığı çok derin idi. Herkese cemaate bağlı kalmaları tavsiyesinde bulunurdu. Geride 8 çocuk bıraktı. Oğlu dediğim gibi Zimbabwe cemaatinin başkanı ve torunu Kasım Anubi de Zimbabwe'nin ilk merkezi mürebbisidir. Allah merhuma rahmet ve mağfiret eylesin. Nesillerinde de cemaatin öğretisi daim olsun ve iyilikler yapmaya devam etsinler. Amin. की तालीम हमेशा जारी रहे और नेकियां करते रहें ये लोग। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر